Menurut informasi yang geutanyoe dapatkan di media sosial, di sekitar Banda Aceh na beureutoh bom. Adapun jenis bom nyan geutanyoe hana tatu'oh dan hana tateupeue lom soe nyang peuduek, soe nyang peubeureutoh, peu kheueh nyan ata sisa prang Aceh antara GAM dengan Indonesia ataupun ata bom nyang laén. Nyan pun hana tateupeue, peu kheueh nyan beutôi-beutôi bom ataupun kon bom, nyan tinggai tapreh beurita nyang seubeuna jih. Adapun beurita nyoe beutôi cit, teutapi nyang leubeh beutôi lom, tajak beutroh takalon beudeuh, bék rugoe meuh sakét hati nyang ban keuneurot. Namun, menurut informasi yang didapatkan, dalam keujadian beureutoh bom nyan, hana korban jiwa, cuma na sidroe ureuëng inong keunong serpihan bom. Dari kamoe tim media Aceh Bahasa Aceh, bila droeneuh nyang toe-toe di sekitar Banda Aceh bak teumpat keujadian bom nyan, maka neukirim informasi keu kamoe mangat kamoe beuritakan keupada bansa Aceh bansigom donya, kareuna kamoe hana meurumpok jak lom bak teumpat keujadian teuseubut. Informasi teuseubut nyan sangat kamoe tunggu-tunggukan untuk jeuet kamoe bi thée keupada bansa Aceh khusus jih dan bansa-bansa dunia pada umumnya. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.